Chào anh em nhá. Hôm nay đi ăn cá ở suối. Ăn cá nhảy nhá, ăn cá nhảy với cá luộc thôi. Lâu lâu rồi mới đi ăn ngon lắm. Ôi. Đây là món cá nhảy nhá. Nhưng mà cho chua vào nó chết hết rồi. Nó không nhảy nữa. Rau thơm. Có mùi vị chua cay, chua cay vào đây nữa. Ngon đấy. Ai da, da, da ơi. Tau cov txiv lws, cov txiv nyuj mij ntawm ko los noj ib lub lub ntsuag mas qab kawg yom. No no. Năm sáu anh em đi ăn thôi. Bây giờ khuya rồi. Gần 10 giờ rồi đấy, 10 giờ khuya tối rồi đấy. Nhưng mà anh em đi chơi về. Ăn cũng ngon. Ôi giời. Ngon quá, uống hai hớt thôi, hết hai chai rồi. Uống hai hớt rồi, hết hai chai rồi. Hmo no peb tuaj muab ntses noj na. Noj ntses hmo ntuj na, tag hmo na tsam no. Hau tom ko tuaj. Mus zog na sawv daws na. Ntev mam tau tuaj noj ib zaug nqaij ntses, ntxim qab heev li thiab. Ntev mam tau tuaj noj nqaij ntses qab tiag tiag. No nqaij ntses qaub na. Ub, tseem dhia dhia tom yam xwb a. Tsis kav no pob. Ua qaub sawv thiab. Ntxim dhia tom yam. Tshuav kav no. Qab tiag tiag, ub, tej tus loj loj thiab. Ub, txhob no tag nqa ib yam xwb yom. Nqa ib yam xwb, ub, qab kawg. Ub, ntev mam tau noj nqaij ntses, leej twg kuj noj leej twg kuj qhuas xwb. Tab sis tsam no ntuj twb tag hmo lawm. Muaj leej twg noj ib pab kwv tij noj xwb.